Enak ya. Apa lalu? Sengaja enak berhenti. Ngek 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 oh ngek. Banyak PA begini nih dia nih. Si tolol lagi lagi. Gua tolol. Enak ya. Enak pala lu. Pala lu aja gua ogah. Buset. Panjer pala lu, gue yang ngap. Ini si torek. Awas lagi mati sama gua lu. Ih, cepengap gua begini doang bang. Gila. Ini udah om. Udah dulu. Tuh dikasih tuh dari HM Adi. Ayo goyang lagi ya. HM Adi goyang. Terlalu. Stop. Cek ngap gua. Lu yang enak lu yang babak belul. Diam lu. Kaget gua. Tadi di mic ledek. Nih ngomong-ngomong yang mereka siapa? Haji Mina. Amari. Tuh, Gua enak-enak gua juga buka. Lakukannya hilang gitu ya. Keder gua. Ini siapa ini? Ini Gua orang. ini gue. Ini orang. Ini orang ini di depan. Bukan, bagi. Jangan nanya dulu. Aku tahu orang pengen nanya. Aduh si tolol. Ya, ya. Nah, jawab apa? Diem aja ya. Iya apa? Ya, ini saya kerja sama Wak Haji nih. Sama Wak Haji? Iya. Wak Haji mana? Haji Umar. Wak Haji Umar. Ya. Oh dia mah kaya. Katanya orang kaya juara. Iya kaya juara, dia mah orang terseberut. Lo kerja ngapain aja di rumahnya? Hah? Lo kerja ngapain aja di rumahnya? Oh saya mau bantingin piring, ngepecahin kaca. Bagian bebersih. Bagian bebersih saya mah. Bagian bebersih ya. Miara ayam apa? Ayam lu udah masukin belum? Udah ke kandang. Udah lu masukin ke kandang. Habis? Rike nikah ya, Nikah kali ya. Ngap. Bang. Bang. Hai. Lah ini saya di sini kerja saya berdua ini bang, berdua. Berdua. Iya, cuma karena saya sendiri ya udah saya sendiri doang. Sendiri juga nggak apa-apa ya. Ya, saya timbang gaji aja bang. Gede, enak gaji kemakan semua. Ya, alhamdulillah deh bang, biarin enak saya puas begitu. Saya gaji di sini bang, jujur terus terang aja bang. Gaji saya 4 juta. Banyak. Wah iya, saya gajian tanah saya diukur. Iya. Saya gajian 4 juta. Begitu terima duit, tanah lu diukur. Iya, gajian 4 juta tanah saya diukur. Mau jual tanah mau Si tahu. Bang, bang. Ini tadi saya sewot banget bang. Lah, boleh jadi sewot. Sama tukang bubur ayam bang. Lah emang apa? Oh, saya mau kemarin niatnya ya. Iya terus? Nah kebenaran ada tukang bubur ayam. Iya terus ada tukang bubur ayam. Oh, kita mampir situ bang. Ah terus? Buset lapar, saya mampir Lah, bang. makan betul lo. Iya saya makan betul. Saya pesan dulu sama tukang buburnya. Pesan bubur ayam. Iya bang, bubur ayam satu. Bang bubur ayam satu. Iya kan tukang bubur kasih sambal bang. Saya bilang jangan. Jangan pedas. Iya. Kasih kerupuk nggak? Saya bilang jangan. Jangan. Iya. Itu Kasih udah ayam keluar. nggak? Saya bilang kasih. Wah, kalau giliran ayam kasih. Saya tungguin aja. Buset Iya. bubur saya dikasih ayam. Bagaimana namanya dikasih ayam dagingnya? Terus itu orang menebang dikasih lah, saya bingung makan apa. Aduh, bang. Ini alhamdulillah bang. Iya. Sebelum lebaran kemarin bini saya 3 saya gade. Lah, mendingan punya bini banyak apa digadein. Lah iya, saya lagi kepepet nggak punya duit. Kaget deh. Bu, yang lain lagi bunting kali, lagi di rumah sakit, jadi satu digadein. Iya, kenapa bukan satu bang, ini mah 3-3-nya saya gadein. Waduh, pemanasan banget ini laki. Pas begitu habis lebaran saya tebus. Tebusnya? Satu kena dioplos. Iya, orang megang gadean. Iya. Atau bebas kalau megang gadean. Iya, orang bebas gadean. Yang kedua bang. Yang kedua. Ini saya lagi nandur. Oh, lagi nandur. Oh iya. Oh, orang lagi nandur mah kan biasanya nunduk ya. Ya iya, orang nandur. Ini mah nunduk, mundur aja. Buset, nah saya ke Cirebon. Saya mundur. Lama-lama mundur, nah. Keterusan. Yang ketiga bang. Wah, yang ketiga. Mati gara-gara ketiban limo. Waduh, kesian amat. Wah, ini saya mati gara-gara ketiban limo. Wah, limo jalan ke kontainer bagaimana neraka? Ini mah begini, nanti mah yang keempat kayaknya kagak mau dah. Kagak mau, saya jemputin aja 3. Musibah mulu jatuhnya. Iya. Nah, saya di sini kerja sendiri. Mamang mau nyanyi kali, mau hiburan. Hah? Bisa nyanyi nggak, Mang? Saya tunggu, saya lagi kagak boleh pagi nih, lagi kagak enak banget ya. Oh, lagi nggak bisa nyanyi. Iya. Oh, lagi sari maman. Saya sariawan, sari Oh, iya. maman bang, anak sono.